Ślązoporol, dwa bratanki, hej!
KGB. I tu wcale nie chodzi o wywiad rosyjski, tylko o kolejnych moich gości w dzisiejszym śląskim przekładańcu. A mowa o kabaretowej grupie biesiadnej, którą witam bardzo serdecznie. Witamy bardzo serdecznie. Witam Justynę Dziubę, Witam, dzień dobry. Adama Pyrka i Zdzisława Wieczorka. Oraz 3 przepiękne dziewczyny, Wiolę, Gosię i Marzenę. To wszystko grupa KGB. Przed chwilą wysłuchaliśmy piosenki w ich wykonaniu, piosenki zatytułowanej Ślązok, Górol i 2 bratanki. Ale zanim porozmawiamy o tej waszej twórczości, opowiedzcie widzom, jak zaczęło się wasze w ogóle istnienie zespołu KGB. Kiedy się spotkaliście, z czego to wynikło, dlaczego założyliście taką grupę? Kiedy się spotkaliśmy? Myśmy się spotkali gdzie? Na parkingu. Myśmy się spotkali na parkingu, tak, to było 7 lat temu. Na parkingu jakiegoś supermarketu, czy... Nie, Bo to nie. najczęściej Znaczy spotkania nie. teraz są przy supermarketach. A to było dokładnie w Świerklańcu przy Kawaler House'ie. Każdy robił coś innego. No, ja akurat współpracowałam z Grzegorzem Stasiakiem w kabarecie. Kabaretowa grupa. No, a ja nagłaśniałem tam. A Adam I tak, nagłaśniał i tak tak żeśmy... żeśmy się szczaśli, że tak powiem. No ale jak, no zobaczyliście się na tym parkingu, Nie, powiedzieliśmy, nie. tak, założymy grupę, czy jakoś wasza no, współpraca? To chodziło jak żeśmy się spotkali, a potem to już tak się Dalsza potoczyło. historia. Dalsza historia, tak. No ale tak pytam, przy jakiej okazji na tym parkingu przed domem kawalera w Świetlańcu się spotkaliście? No to była okazja, że występowali. Ja Na jednej występowałam, imprezie? Adam A ja nagłaśniał. nagłaśniałem. Rozumiem. O. No i potem się tak potoczyło. A jeszcze jest 3 członek tego zespołu. No ja zostałem dokoptowany, że tak powiem, później, jakieś 3 lata temu. Od 3 lat jesteśmy, że tak powiem, tworzymy jednolitą grupę już w tym składzie obecnym. I no ja tam zajmowałem się swoimi sprawami, taką trochę muzyczką elektroniczną bardziej, no ale zawsze myślałem, żeby też trochę na estradzie zaistnieć i pokazać się. No i nadarzyła się okazja, że była potrzeba, a ja nie miałem nic przeciwko temu. Spróbowałem, podobało mi się. A z jakich miast pochodzicie? Każdy z innego, czy jesteście z innego miasta? Tak, z różnych miast. Knurów. No ja akurat jestem z Knurowa, obecnie mieszkam w Knurowie. Pochodzę co prawda z Giszowca w Katowicach, ale mieszkam obecnie w Knurowie. Siemonia. Tarnowskie Góry, a Siemonia to już jest za rzeką. Rozumiem. Ale to w sumie jest tak, to oddalenie jesteście od siebie. Tarnowskie Góry, a Tak, Knurów to jest tak. troszeczkę No, jest odległość. kawałek. Jak wygląda wasze spotkania? Kiedy się spotykacie? Jak próbujecie? No my nie próbujemy, tylko gramy, bo A, nie ma czasu idziemy na na żywioł. Na żywioł. Dlatego może te koncerty są tak dobre, bo są spontaniczne, prawda? Spontanicznie, No, oczywiście. czasami jest tak, że Justyna coś spłodzi i potem mówi Zdzichowi, Zdzichu, dzisiaj nowy numer gramy. Ja ci prześlę demo i przygotuj się do tego. Rozumiem. Tworzycie, jak to ma napisane, dla Góroli. Jesteście słuchani w Polsce i za granicą, ale gdzie wasze piosenki najbardziej trafiają? Na Dokąd? Śląsku. Na Śląsku. Na Śląsku. Czyli koncertujecie na Serca. Śląsku. Z serca odbiór jest naprawdę... no, Super. Chociaż muszę powiedzieć, że w Warszawie zostaliśmy też ciepło Tak, przyjęci. Już kilkakrotnie w Warszawie graliśmy i I bardzo bardzo pozytywne fajnie. odczucia nasze są. A najważniejsze to, że nie tylko starzy, bo tak się myśli, że tam biesiadę taką to dla starych dziadków. A nieprawda, bo i młodzi się bardzo młodzież fajnie się bawią. bardzo fajnie bawi. No właśnie, bo jesteśmy poprzednich w moich czasami. gości pytałem o to, że z jaką reakcją spotykają się, kiedy widzą młodych ludzi. Kiedy młodzi ludzie przychodzą na ich koncerty i powiedzieli, że nawet słuchali ich muzyki w Tiko, ale ta muzyka leciała tam tak i wiadomo, jak prawie, że jak jakiś, nie wiem, techno i słuchali właśnie tego zespołu. Dlatego właśnie pytałem, jak wy się spotykacie, z jaką reakcją młodzi ludzie was słuchają. No właśnie bardzo fajnie jest. I to może robi też to, że Justyna robi aranże takie Bardziej nawet nowoczesne. nowoczesne, nawet Aranże densowe, czasami No ale cały brzmienia czas są. Jest sprowadza się do biesiady, czyli żeby nie odbiegać, ale żeby ta biesiada jakoś inaczej troszkę była Te zainterpretowana. brzmienie, takie nasze brzmienie byśmy mieli charakterystyczne, rozpoznawalne. klimaty różnorodne. Także A jest jakiś podział, że na przykład, nie wiem, ktoś pisze tekst, ktoś muzykę, a ktoś to wszystko nagrywa? Czy tworzycie na przykład na zasadzie burzy mózgów? Dzisiaj ja mam tekst, a ja tworzę muzykę. Czy jest taki podział? Raczej to się samo robi. Przeważnie Justyna tam coś wydłubie i potem
i potem to tam się... Każdy jakiś ma swój udział. Potem się to tam przerabia troszkę, coś się tam Każdy ma koryguje, jakiś pomysł i jakiś tekst. Ale głównym przodem właśnie tutaj jest Justyna, także trzeba oddać jej to, co się należy. miło mi. No, tworzycie muzykę biesiadą, jak już sami powiedzieliście, ale się nie mogę oprzeć jednemu pytaniowi. Jak patrzę na Adama i na te jego długie włosy, Pokaż, no pochwal. właśnie, to pytanie się nasuwa Były jedno. dłuższe takie. Były dłuższe. Gęściejsze. Kiedy? No dobrze, do tego nie wchodzimy, że z wiekiem wiadomo, tych włosów ubywa, ale czy to nie jest taka domena heavy metalowców, rockmenów, a tu nagle biesiada, a długie włosy? No, kiedyś grałem w różnych tam zespołach rockowych, no i to mi zostało. Co prawda mama mi tak z 30 centymetrów ciachła kiedyś przypadkiem, znaczy przypadkiem nie uchroniłem się od tego, ale to potem zostało i nie wyobrażam sobie, żeby bez tych włosów łazić, jakiś łysy. Powiedzieliście, że często występujecie na biesiadach, a jak biesiada to często kojarzona jest z takim złocistym trunkiem, jakim jest piwo. Piwko. Dlatego teraz, proszę Państwa, posłuchajmy piosenki Hej, piwko leje się. Hej, piwko leje się strumieniem. Hej, fajnie pije się, jej muzyczka gro. Hej, piwko leje się i gasi pragnienie. Ale dobre jest bracie w górę szkło. Hej, piwko leje się strumieniem. Hej, fajnie pije się, jej muzyczka gro. Hej, piwko leje się i gasi pragnienie. Ale dobre jest bracie w górę szkło. Hej, ręka kufel weź i zaśpiewaj z nami. Hej, piwko oddaj cześć, z nami napij się. My lubimy też wypić razem z wami. Hej, piwko dobre jest, więc go gardło lej. Hej, piwko leje się strumieniem. Hej, fajnie pije się, jej muzyczka gro. Hej, piwko leje się i gasi pragnienie. Ale dobre jest, bracie, która szkoła. Na początku oprócz zespołu KGB przedstawiałem również Państwu 3 prześliczne dziewczyny, które są również u nas w studiu. I chciałem właśnie zapytać Was, od kiedy tańczycie z zespołem, bo jak rozumiem, tańczycie, prawda? Tak, Dla zespołu KGB. Z zespołem KGB. Od kiedy? Właściwie pierwsza tańczyła Gosia i nie wiem ile, 3 lata już? Tak mniej więcej od 3 lat. Tak, a później ja przypadkiem właściwie. Mnie dziewczyny dokoptowały, można tak powiedzieć. Nie wiedziałam na początku, gdzie w ogóle jadę. Tylko wiedziałam, że mam się pobujać, pośpiewać. Mówię, Boże,
No i tak wchodzę na scenę, patrzę tyle ludzi, a ja w stroju lodowym, bo ja tak naprawdę nigdy nie tańczyłam, tylko widziałam. I tak dziewczyny tańczą, ja mówię, Boże, co mam teraz zrobić? No ale jakoś mi poszło, później częściej z KGB jeździłam i bardzo mi się spodobało. Częściej tańczyłam tańce ludowe, później z Tesem, tak tańczyliśmy poloneza czy coś, to już się nauczyłam kroków, no i tak zaczęliśmy. Ale mówisz, że przypadkowo, prawda, znalazłaś się w zespole Tak. KGB, a jak wasze początki wyglądały? To też w sobie było przez przypadek, ktoś zadzwonił do kogoś, podejrzewam, że do naszej pani instruktor Justyny Michalskiej. A czy gdzieś tańczyłyście? Tak, Tańczymy w zespole tańca nowoczesnego TES w Tarnowskich Górach. Tańc nowoczesny, a tu tańc tak, ludowy. właśnie, Jak to był godzicie? taki przeskok. Ja już tańczę w Tesie 7 lat i właśnie z nowoczesnego przejść na ludowe było mi bardzo ciężko. No, bo nowoczesny hip-hop czy tam funky jazz, a tu nagle taki kujawiak, kroki z kujawiaka czy z kołomajki. Jest naprawdę ciężko. Mi przynajmniej było bardzo ciężko. No Tak dobra, samo z ludowych do nowoczesnych przejść. Bo to jest klasyka ludowa. No tak, w sumie bardziej. tak. Ale kto wam układa te układy? Te E, tańce? Nowoczesne Nie, tutaj w zespole KGB. to same tak, no, kroki z kujawiaka czy No ale to dobrze, to mówisz tańc współczesny, a że to była dla ciebie nowość, prawda? To musicie skądś czerpać jakieś pomysły. Tak, bo są raczej takie podstawowe kroki. No to z tego sobie Które dodajemy kiedyś tam się jakieś, nauczyliście. tak. A jeszcze jak tańczyliśmy ludowe z Tesem właśnie, to z tego też bierzemy sobie kroki. Z tych układów właśnie, które mamy swoje. Normalnie. Dzięki zespołowi TES głównie większość dziewczyn mogła poznać te tańce ludowe, bo to było też tak, że kilka dziewczyn z TES-u wcześniej tańczyło w zespole pieśni i tańca Tarnogórzanie. Więc tutaj właśnie Marzena też wyszła z zespołu Tarnogórzanie, ale już do TES-u nie poszła, ale za to poszła do Śląska. No ale widzę, że macie takie przepiękne stroje śląskie. Kto się zajął, że tak powiem, od tej strony tą sprawą? Stroje są wypożyczone. Wypożyczone. Tak, tak. I zawsze wypożyczacie, jak macie koncerty? Zawsze, tak. Aha, rozumiem. No dobrze. Proszę Państwa, Polka na łobrotach. Zobaczmy, jak właśnie tam dziewczyny między innymi tańczą. Zakręcono nasza Polka, hej, hej, bez widoka, nie zadzieraj z nią. Tak powrotno, tak szybko, nie do zdarciu, bardzo sprytno, aż się nogi gną pierona. W radiu leci już od rana, hej, hej, Polka cwana, aż się głupot chce. Chęci ma dziad już stary, a ty w sprawach doskonały, kiedy Polka wre. Dziadku, dziadku, ty chyba masz już dość. Do zawału jeden krok. Ciężko dychosz, przeca swe lata moż. Nie przeginaj, nie dość rady, Polka cwana jak te baby, kiedy dają kość. Jo, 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 jo. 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 Zakręcono nasza Polka, hej, hej, bez widoka, nie zadzieraj z nią. Tak powrotno, tak szybko, nie do zdarciu, bardzo sprytno, aż się nogi gną pierona. W radiu leci już od rana, hej, hej, Polka cwana, aż się głupot chce. Chęci ma dziad już stary, a ty w sprawach doskonały, kiedy Polka wre. Co się dzieje? U dziadka pulsu brak. Zamiast chowało sto brak. Jeszcze nogi w rytm Polki biją się. Kiedy przekroczysz 60, nie ryzykuj, bo idolka Polka cwańszo jest. I raz, i dwa, i trzy. Zakręcono nasza Polka, hej, hej, bez idolka, nie zadzieraj z nią. Tak powrotno, tak szybko, nie do zdarciu, bardzo sprytno, aż się nogi gną pierona.
leci już od rana. Hej, hej, podrasłana, aż się głupot chce. Chęci ma dziad już stary, a ty w sprawach doskonały, kiedy Polka wre. Dziadku, dziadku, ty chyba masz już dość. Do zawału jeden krok. Ciężko dychosz, przetrwać swe lata moż. Nie przeginaj, nie dość rady, Polka słana jak te baby, kiedy dają kość. Zakręcono nasza Polka, hej, hej, bez widoka, nie zadzieraj z nią. Tak powrotno, tak szybko, nie do zdarcia, bardzo sprytno, aż się nogi gną pierona. W radiu leci już od rana, hej, hej, Polka słana, aż się głupot chce. Chęci ma dziad już stary, a ty w sprawach doskonały, kiedy Polka wre. To był teledysk do piosenki Polka na Łobrotach. Oprócz moich gości w studiu widzieli Państwo również skrzypaczkę, której niestety z nami dzisiaj nie ma. Niestety nie mogła przyjechać, ponieważ jest chora. No tak, Bardzo grypa chciała ją z nami dopadła. być. Grypa ją dopadła, bardzo chciała z nami być. Wszystkich przeprasza i Ale rzeczywiście nic się nie stało, proszę I ją pozdrowić od pozdrawiam. nas wszystkich, Dziękujemy. również pozdrawiamy. Oprócz tego była jeszcze jedna dziewczyna, która tańczyła z Wami, prawda? Bo Wy się wymieniacie jakoś. Tak. To nie jest stały skład dziewczyn tańczących. Nie, nie. Kto jeszcze tam z Wami tańczy? Jest nas więcej. Jest Aneta Bujoczek, która niestety nie mogła być. Jest na zdjęciu, na naszej płycie. Jest Joanna Feliszewska. I zapomniałam jakieś? Asia Kucharska. No dobrze, ale oglądając ten teledysk i widząc czasami Was w akcji, bo mam już takie wspomnienia, że widziałem Was kiedyś na estradzie, to nie potrafię się oprzeć wrażeniu, że nie ma drugiego takiego zespołu, który by tak energicznie występował. To co, jesteśmy jeszcze młodzi w miarę. Energia nas rozpiera, także staramy się dać też od siebie naszym słuchaczom, widzom jakąś energię przekazać, która w nas drzemie i którą chcemy zaszczepić ludziom. i udziela się widowni, Także udziela się ludziom. Także Ludzie, którzy nas oglądają, odbierają. słuchają, rzadko kiedy stoją w miejscu, a wręcz się bujają, ruszają i tańczą. Czyli tą swoją niespożytą energią dzielicie się z widzami i każdy, kto ma jakieś tam doły, ma jakiś brak energii, to może się wybrać na Wasz koncert, na Waszą Ma biesiadę. zapomnieć o troskach dnia codziennego, ma po prostu przyjść, posłuchać i pobawić się. No dobrze, ale cały czas mówimy o Was jako zespole. Zespół ma nazwę KGB, czyli Kabaretowa Grupa Biesiadna. Cały czas rozmawialiśmy o Waszych piosenkach. No to gdzie w tym jest kabaret? Kabaret był na początku. My na początku naszej działalności zaczynaliśmy bardziej jako grupa kabaretowa, a mniej jako grupa śpiewająca biesiadę. No z biegiem czasu tak się to rozwinęło, że teraz praktycznie 90% naszej twórczości to jest jednak muzyka, jednak piosenki biesiadne i tutaj na to położyliśmy nacisk najbardziej. Także z kabaretu zostało niewiele już niestety, ale staramy się jeszcze zawsze między sobą na scenie jakieś takie sytuacje, takie żarty sobie robić, żeby jednak wypełniać te luki między utworami naszymi. Bardzo spontaniczne, bo za każdym razem na poszczególnych występach staramy się nie powielać, nie powtarzać. Nie mamy przygotowanego jakichś tam swoich nie ma historyjek. schematu takiego. Czyli może jedna osoba drugą spontanicznie. zaskoczyć. Tak, Oczywiście. dokładnie. No i tak najczęściej czasami to jest. takie auzdruki idą. Tak. I to jest chyba najfajniejsze. I No. ludziom się to bardzo podoba, dlatego ten kabaret został. Ale skąd bierzecie te pomysły? Każdy z Was indywidualnie, gdyby mógł powiedzieć o takich swoich pomysłach. Czy sami to Bo wymyślacie, się czy na przykład gdzieś... świetnie się bawimy. No a tak, żeby coś wesołego powiedzieć, to jednak nie każdy ma taki talent, prawda? Że na poczekaniu potrafi coś śmiesznego, coś wesołego powiedzieć, albo jakąś kontrę dla słów Tak, tak. innej osoby. Skąd Wy to bierzecie? Nie wiem, z życia codziennego, To są słyszycie takie gdzieś w żarty radiu, zaczytacie jakiś kawał gdzieś? To Czy... są takie Nie. żarty sytuacyjne najczęściej właśnie pochodzące od nas, właśnie z naszej energii i jeżeli ktoś zobaczył kogoś, jakiś nie wiem, moment załamania
jakieś, że ktoś na przykład, nie wiem, przekręci jakiś wyraz nawet, czy coś takiego i tu się robi od razu sytuacja taka, że trzeba to po prostu wypuklić, dopiętnować i żeby się pośmiać. Ludzie się najczęściej śmieją, prawda? Na pewno, podłapują te Śmieją żarty. się zawsze. Czyli są dobre. No ktoś się No tak, zawsze... bo niektórzy żartują i myślą, że są śmieszni, a tak naprawdę są tandetni. Ale tutaj wiem, że... Wiadomo, że kawałami można sypać na No, scenie, a ale- my czegoś takiego... No chcemy być po prostu inni. Oryginalni. Oryginalni. Nie gadamy starych kawałów, Nie. po prostu, bo na początku taki był zamysł nawet, żeby tam były jakieś tam monologi, czy tam coś takiego, czy tak jak Tak, Justyna z tak. Grzesiem robiła jeszcze wcześniej w kabarecie. Takie wszystko wyuczone. No, Ale doszliśmy do tego, że najlepiej to jest na żywca iść, na żywioł, co jest, to jest i po prostu lecimy. Oprócz tego, że koncertujecie, to również w swoim dorobku macie 2 płyty. Jedną, jak już wiem, taką oficjalną, którą trzymam w ręku, a druga taka mniej oficjalna. To może o tej mniej oficjalnej porozmawiajmy. Dlaczego ona była taka konspiracyjna, podziemna? Ta płyta powstała z musu właściwie, bo gdzie byśmy nie pojechali, nie grali, to zawsze nas ludzie oblegali i każdy się domagał, żeby jakąś płytę mieć. No, a w sumie w założeniu nie było tak że mieliśmy tam wydawać jakieś płyty czy coś, tylko my skupialiśmy się na koncertach. właściwie grupą koncertową taką, a nie... Ale to pomaga jednak, prawda? Ludziom się spodobacie, Pomaga, to ludzie bo- chcieli Pomaga, tak. mieć was w domu, żeby posłuchać. No właśnie i jak ktoś już przychodził, to było okej, jest tam jakaś płyta. No tutaj widzę biesiada na łobrotach. A następna płyta już jest w przygotowaniu? Jest w przygotowaniu, płodzi się. Jak się będzie nazywała? Biesiada na No i podskokach. tego to jeszcze nie... Być może. Tego to jeszcze nie wiemy, ale na pewno też będzie żywiołowa i na pewno będą zróżnicowane utwory o różnych klimatach. Ale oczywiście biesiady. Oprócz tego, że mogą Państwo obejrzeć Was w naszej telewizji w Śląskim Przekładańcu, to również w jakichś innych mediach, usłyszeć w radiu na pewno? Jakieś teledyski zrobiliście? Oprócz tego, które zobaczyliśmy. To znaczy... W Radiu Piekary można nas posłuchać, w Radiu CCM też były puszczane nasze piosenki. Także no, jest wybór jakiś, można posłuchać, to myślimy, że właśnie w Śląskim Przekładańcu zaistnieliśmy i też będzie można częściej nas zobaczyć. Dużo radia internetowe grają naszą muzykę i to nie tylko u nas, ale i dostaliśmy maile nawet tam gdzieś z Ameryki czy skądś. O. No, także no leci w świat to jakoś samo tak po prostu. No dobrze, a powiedzcie mi, gdzie nagrywacie te swoje płyty? W jakimś studiu profesjonalnym, czy... Bardzo profesjonalnie. Coś tutaj czuję, że to chyba chodzi o jakieś zacisze domowe. Tak, Nie, ale poważnie, zgadza się. gdzie nagrywacie te płyty? Nagrywamy u siebie. Mamy 2 studyjka. No, jedno jest w Tarnowskich Tarnowskich Górach, Górach. takie większe studio, a drugie w Siemonii, tam Justyna dłubie Takie troszkę mniejsze, Mhm. gdzie robię te wszystkie produkcje. aranże. No a kto jest Waszym wydawcą, producentem? Też sami wydajemy. Znaczy, jesteście po prostu w 100% samowystarczalni. Niezależni. Tak, niezależnie. Niezależni. Mamy też nagłośnienie swoje, estradę, także możemy wjechać z imprezą w całości. Proszę Państwa, słyszeli Państwo, nic tylko teraz zapraszać grupę KGB. No właśnie, a propos tych zaproszeń. Teraz mamy karnawał, później Wielki Post, a później zaczyna się okres plenerowych koncertów. Wtedy macie najwięcej pracy? No, Wtedy zdecydowanie. mamy najwięcej zdecydowanie. I czekamy na ten sezon. No jak każdy artysta, prawda? Teraz pracujemy właśnie nad tą naszą nową płytą, także czekamy właśnie na sezon, bo teraz jesteśmy w zaciszu, studia schowani. Tak, ustaliliśmy sobie, że ten czas poświęcamy Na nową płytę. na nową płytę, na nagrania. No w sumie to jest chyba dobre, że tak podzielony jest czas jest pracy dobre. artystycznej Waszej. Tak, tak. W Bo okresie wiosenno-letnim koncerty, Koncerty. a zima w zaciszu domowym, nagrywanie przy płyt. kominku, Przy nagrywanie kominku. płyt. Długie wieczory spędzacie w Przy studiu. Żeleźnioku. Przy Żeleźniaku. No cóż, chciałbym Wam bardzo podziękować za wizytę w naszym programie. Gdzie jeszcze można Wasze płyty kupić? Bo tu trzeba naszym telewizjom powiedzieć, bo nie są ciekawi.
Najłatwiej przyjść na nasz koncert po prostu i No a teraz siedzicie w studiu, nie ma waszych koncertów, a Na ktoś stronie zobaczy nasz program. internetowej Na można- stronie. Zapraszamy biesiada-kgb.pl. No, Tam proszę można państwa. bezpośrednio... Tam można wejść i Albo w kupić różnych- tą płytę na przykład. O. No dobrze. Proszę Państwa, drodzy widzowie, moi goście, Justyna Dziuba, Adam Pyrek, Zdzisław Wieczorek oraz 3 przepiękne dziewczyny, Wiola, Gosia, Marzena, a wszystko to zespół KGB, czyli Kabaretowa Grupa Biesiadna. Dziękuję Wam za przybycie do studia, Dziękuję Dziękuję bardzo. bardzo. a Państwu Pozdrawiamy. dziękuję za uwagę. pozdrawiamy, I zapraszamy. Jeszcze teraz zapraszam do wysłuchania utworu Nie pudymy, ale my już pudymy. Nie pudymy. Nie pudymy. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Jak fajnie nam się gra. Tłumy tańczą, chłopy piją, aż wylewią i zaryją. Tłumy tańczą, chłopy piją, widowisko, że hop, hop. Jak fajnie nam się gra. Tłumy tańczą, chłopy piją, aż wylewią i zaryją. Tłumy tańczą, chłopy piją, widowisko, że hop, hop. Nie pudymy do dom, nie, to nam się podoba, nie, bo tu gdy wesoło płynie czas. Nie pudymy do dom, nie, to nam się podoba, nie, bo tu gdy wesoło płynie czas. Jedne piwo, drugie piwo, a po piątym łeb się kiwo, na dwie strony. Hopie, tyś jest nawalony. Hej! Kukuruku, mamma mia, hura, hura, wajra. Fiku, miku, mamy psiku, ale fajnie jest. Kukuruku, mamma mia, hura, hura, wajra. Fiku, miku, mamy psiku, ale fajnie jest. Kukuruku, mamma mia, hura, hura, wajra. Fiku, miku, mamy psiku, ale fajnie jest. Kukuruku, mamma mia, hura, hura, wajra. Fiku, miku, mamy psiku, ale fajnie jest. Wszyscy śpiewamy! Jak fajnie nam się gra. Tłumy tańczą, chłopy piją, aż wylewią i zaryją. Tłumy tańczą, chłopy piją, widowisko, że hop, hop. Jak fajnie nam się gra. Tłumy tańczą, chłopy piją, aż wylewią i zaryją. Tłumy tańczą, chłopy piją, widowisko, że hop, hop. Nie pudymy do dom, nie, to nam się podoba, nie, bo tu gdy wesoło płynie czas. Nie pudymy do dom, nie, to nam się podoba,